Family trips to Kashmir. Her purchase पर assure gift और hallmarked old gold exchange पर complete value. सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Janajati rokno tei kwdwkma jora romwi vote box o thwngjagwi tongo. Janajatini sikla siklirok tabuk dalbidalno kaham result tubukha. Phiyaba tabuk khe borokno dalbidal thaio jwngjalo khiklainani chaitokjak tongkha. Koktisalo Maharani Tulsibati Welfare Trust ni Sixth Foundation Day palaijakmani salo kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Koktisalo Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani twidulmung bai Mandai Pulinpur achukthaini Twichakma amchaio saijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 30 family ni 150 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma rok kubui tei kubun adongrok. Frustration ni bagwino abo hai khe haste BJP ni General Secretary no attack khlainani chaitokmani BJP ni guest Bipin Debbarma chopropjakmani patimungno twi koktwma thumnairokni swngmungni phirokmungo abo hai hwnwi no sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Koktisalo Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ni Luaji Chakma bai Rajkhor Agulini Rabindra Bhavan o khlaijakha State Level Tribal Conference panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, ex MP Rebati Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo Sidai thanani Ganga Gatipur amchaio khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi manmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung khe thangwi sogwikha Sidai thanani police. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Damsonani Khamthai parao khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 228 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Chasalo Mandai hatio khlaijakmani kaisa BJP ni bodol swlaimani panda. A pandao manjakmani BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Pandani kiphilwi tongmani jorao kisajak samung sitra khlainairok bai chopropjakmani patimungno twiwi koktisalo Mandai hatio kaisa kharmani rally khlaikha BJP bodolni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Janajatirokno tei kwdwkma jora romwi vote box o thwngjagwi tongo. Janajatini sikla siklirok tabuk dalbidalno kaham result tubukha. Phiyaba tabuk khe borokno dalbidal thaio jwngjalo khiklainani chaitokjak tongkha. Koktisalo Maharani Tulsibati Welfare Trust ni Sixth Foundation Day palaijakmani salo kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Maharani Tulsibati Welfare Trust ni Sixth Foundation Day panda khlaijakha Rajakhor Agulini Town Hall nogo. Jati kwthar mwswngwi asalni pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, North East ni bisingtwi GST tei nok nogo ajimani thaio Tripura haste second position o tongo hwnwi. Janajatirokni bagwi samung khlaikha, borokni kokno uansuknani nangnai. Tabukni haphang hasteo phaimani yagulo Janajati Samajpatirokni bagwi talbrumno patani sep sabo rwjakha. Aboni logi logino Janajatirokni hukumuno mwthangwi narwknani bagwi budget o tubujakha 3 crore rang. Lai thanai 23 bisi romwi hasteo Bru sharanarthirok belai kheno jwngjalo tongwi tongmani. Tabukni haphang borokni bagwi dalbidal sep sap tubukha. Kaisini thaio borokni bagwi tongthai swnamjakha. Abono karwibo aswk teibo dalbidal kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. জনজাতিদের জন্য কে চিন্তা ভাবনা করছে, জনজাতিদের জন্য কে কথা বলছে, সেগুলো বোঝা দরকার। আজকে সমাজপতিদের জন্য আমরা, আমাদের সরকার আসার পর 2000 টাকা করে সাম্মানিক দেওয়া শুরু হয়েছে। আমি আসার পর তাদেরকে 2000 থেকে 5000 টাকা করেছি। ক্যাপিং উঠিয়ে দিয়েছি যে কেউ যদি চাকরিও করে, কেউ যদি মানে রিটায়ারমেন্ট হয়, তাকেও দেওয়া হবে। এতে দেখা গেছে 19টি জনজাতি গোষ্ঠী হচ্ছে না, সেটাকে আমি বললাম যে 19টি জনজাতি গোষ্ঠী দিতে হবে। জনজাতি গোষ্ঠী ত্রিপুরাতে প্রায় 40-র উপরে আছে, অনেকে জানেন না। তাদেরকে খুঁজে বের করবার জন্য আমি সমস্ত ডিস্ট্রিক্ট ম্যাজিস্ট্রেটকে বলেছি, কেউ 500 জনের আছে, কেউ 1000 জনের গোষ্ঠী আছে, তাদের যাতে কৃষ্টি সংস্কৃতি এবং পরম্পরা, তাদের নৃত্য, তাদের যে লোক সংস্কৃতি, সেগুলো যাতে বজায় রাখে, তার জন্য আমি হচ্ছে তাদের যে প্রধান থাকবে, সমাজপতি নামে নাও তো কেউ রায় থাকবে, চৌধুরী থাকবে, তাদেরকে বের করে তাদেরকে 5000 টাকা করে আমরা দেব। তাতে করে তাদেরকে আমরা ধরে রাখতে পারবো? এগুলো তো এতদিন কেউ দেখেনি। আর রিয়াং শরণার্থীরা আপনারা বলুন, 23 বছর ধরে কি অবস্থার মধ্যে ছিল, আমাদের সরকার আসার পর কোয়াড্রিপার্টাইট আমরা সেই সমঝোতা করে আমরা আজকে তাদেরকে 12টা জায়গার মধ্যে তাদেরকে পুনর্বাসন দিয়েছি। শুধু পুনর্বাসন না, তাদেরকে ঘর দিয়েছি, ফিক্সড ডিপোজিটের টাকা দিয়েছি, রাস্তা দিয়েছি, বিদ্যুৎ দিয়েছি, তাদেরকে আইডেন্টিটি দিয়েছি, ভোটের আধার কার্ড থেকে আরম্ভ করে সব দিয়েছি। এবং রেশন পানি তো দিয়েছি এবং সাস্টেনেবল তাদের লাইফ যাতে করা যায়, তাদেরকে ট্রেনিং পর্যন্ত দেওয়া হয়েছে। এই যে আমাদের যে ট্রেনিং সেন্টারগুলোতে প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলছেন যে দক্ষতা উন্নয়ন আমাদের প্রয়োজন, এবং 15 দিনের কোর্স করে আমি নিজেও গিয়েছি ছৈলেংকাতে। এখানে ম্যাডাম আছেন, আমাদের মাননীয় মন্ত্রী, সেখানে আমি গিয়ে তাদেরকে টুল কিট দিয়েছি এবং তারা যাতে সবসময় কাজ করতে পারে, কেউ হার্ডওয়্যারের কাজ, কেউ বারবারের কাজ, কেউ রাজমিস্ত্রির কাজ, কেউ কার্পেন্টারের কাজ, এইভাবে করে সাস্টেনেবল যারা ইউথরা যাতে কাজ করতে পারে, সেই ব্যবস্থা আমরা করছি। আর আরেক দিক দিয়ে পড়াশোনা যাতে করতে পারে, আজকে এখানে আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন, আমাদের সরকার আসার আগে মাত্র চারটা এই যে একলব্য residential model school ছিল, আর আজকে এখানে 21টা মতো হয়ে গেছে, অনুমোদন হয়েছে। এর মধ্যে 12টা অলরেডি শুরু হয়ে গেছে, আরো ছটা এই মার্চের মধ্যে হবে, বাকিগুলো হবে। আরো 15টা যাতে করা যায়, তার জন্য আমি দিল্লিতে গিয়ে, কারণ তার কিছু রুলস রেগুলেশন আছে, কারণ সেই রুলস এই রেগুলেশনে 50% জনজাতি থাকতে হবে বা 20,000 সেখানে থাকতে হবে মিনিমাম। তো সেইগুলোকে রিল্যাক্সেশন দিয়ে যাতে করা যায়, কারণ আগামী দিন তাদের হাতে এই পৃথিবী রাজ্য, যাদের কাছে শিক্ষা হাত। O salo kok sana thangwi hasteni montri okra teibo sakha, janajati rokno twi kwdwkma jora romwi vote box o thungjagwi tongo. Janajatini sikla siklirok tabuk talbidalno kaham result tubukha. Phiyaba tabuk khe borokno talbidal thaio jwngjalo khiklainani chaitokjagwi tongkha. Abai kheno o salo hasteno teibo swkangwi twlangnani bagwi talbidal samung humung yago naharjak tongo hinwi. অথচ এই এডিসি এলাকার মধ্যে দেখা যায়, মানে, তার যে স্টুডেন্ট এবং টিচার রেশিও অনেক বেশি অন্যান্য দেশের থেকে, অন্যান্য দেশের প্রদেশ থেকে। আমি বললাম, "কেন?" কারণ ওনারা সেইভাবে এগুলোকে প্রপারলি ডিস্ট্রিবিউশনই করছেন না। মানে, কোথাও বেশি, সেখানে স্টুডেন্ট কম। তো তোমার তো সব জায়গার মধ্যে প্রপারলি ডিস্ট্রিবিউট করতে হবে। তো আমি বললাম, "এগুলো কথা বলুন, ওনাদেরকে ডাকুন।" আর এগুলো আমাদের কথা শুনতে হয়, তাহলে কোথা থেকে শিক্ষার মান বাড়বে? তো এগুলো নিয়ে আমরা চিন্তা ভাবনা করছি। আর তার জন্য আজকে এখানে রাস্তাঘাট, rail, airway, everything এত ডেভেলপ হয়েছে। ত্রিপুরার নাম এখন সারা ভারতবর্ষের মধ্যে কিন্তু উজ্জ্বল নক্ষত্রের মতো হয়েছে এখন। এবং আমি খুব খুশি যখন খেলাধুলার মাঠেও যাই, ফুটবল মাঠে, ক্রিকেট মাঠে, বিভিন্ন জায়গায় আজকে দেখছি জনজাতি ছেলে মেয়েরা খুব ভালো করছে ওরা। ওদের মধ্যে আমরা যেহেতু প্ল্যাটফর্ম আমরা দিয়েছি, তাদের মধ্যে একটা স্কোপ এখন চলে এসছে যে, "Yes, we also can do it. We are strong, we are strong enough and we are stronger than anyone." আমরা সবাই একসাথে থাকতে চাই এখানে, জাতি, জনজাতি, মাইনরিটি এবং মণিপুরী সবাই মিলে আমরা একসাথে থানসা থানসা বলতে থাকি। ফালতু জিনিস। এখানে এডিসির অংশ নিয়ে যাচ্ছে, হইচই করছে। এডিসির অংশ নিয়ে যাচ্ছে, যাওয়ার পরে গিয়ে যখন দেখলো, অফিসার যখন বললো, "আরে, এটা তো পঞ্চায়েতের, কোনো এডিসির কোনো অংশ নেয়নি, এটা কিভাবে ঘোলাজল করা যায়, এইসব কথা, কাজগুলো করছে।" কোনো জায়গার মধ্যে কোনো অফিসারের ক্ষমতা নেই এই ধরনের কাজ করার। সেটাকে নিয়েও 123 ভিসি বানিয়ে দিয়েছে। আরে, একটা 123 ভিসি বানাতে গেলে তার তো আইন কানুন আছে। এখন সুপ্রিম কোর্টে গেছে, তাড়াতাড়ি ওই 123 আমাদের ডিপার্টমেন্ট, আমাদের tribal welfare ministry থেকে বলেছে তাড়াতাড়ি, এটা আইন শুদ্ধ নয়, কিন্তু কথা শুনবে না। এখন তাড়াতাড়ি সেটাও উইথড্র করেছে, ভুল করেছে বলছে। এক একবার এক একটা জিনিস বলছে, মানে এইভাবে বিভ্রান্ত সৃষ্টি করছে। A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha MP Rajib Bhattacharjee, montri Santanu Chakma, Maharani Tulsibati Trust Welfare ni Chairman Bipin Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani twidulmung bai Mandai Pulinpur achukthaini Twichakma amchaio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 30 family ni 150 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak chogwi naharkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma rok kubui tei kubun adongrok. Bwskango ADC chongbari aboni bagwi hasteni thwngkwrwng bodolrok dalbidal thaio thangwi bodol swlaimani panda khlaiwi tongo. Abo hai kheno Tipra Mothani luachijakma bai koktisalo Mandai Pulinpur achukthaini South Hodrai VC Twichakma amchaio kaisa bodol swlaimani panda khlaijakha. A pandao manjakha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Asalni pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma sakha, chwng thansa wngya hinkhe mungsa khlaiwi mana kwrwi. Debbarma Rupini Kuki Riyang Molsom hinlaiyawi joto Tiprasa hwnwi thansa wngnani nangnai. Thansa khe pal baksa wngwi sanmung tisakha hinkhe jotono manai hwnwi. Bwskango chongbari, chongbarini talni swkang phaiwi norokni bagwi samung khlainai hwnwi vote sanma bai leader wngwi thangya. Abo hai kheno ADC Tiprasani bagwi simiya joto lukurokno twiwi si hwnwi sanairok poito khlaiyawi manya. Chini chwrairokni kokno uansugwi chwng thansa wngnani nangnai hwnwi sakha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. लेकिन राजनीति ने आपको बांटा, डिवाइड किया, आपका थानसा को तोड़ा, आपका मुनखाट को तोड़ा और आज हम लोग सब गरीब हैं। यहां में ये बच्चा लोग है, मैं नहीं जानता हूं कि ये कहां से है, लेकिन इनका भविष्य के लिए आज हम लोगों को फाइट करना पड़ेगा। अगर आज हम लोग एक नहीं होगा तो आज आप देखना क्या होगा आने वाले दिन में। In the coming days, যেই আমাদের এডিসি দখল করতে চায়, যেই বলে কি এডিসি মাত্র ট্রাইবাল এরিয়া নয়, সবাই নিয়ে আছে, যেই বলে কি আমাদের শিক্ষা বাঙালিতে হবে, রোমান স্ক্রিপ্টে হবে না, যেই বলে কি লালপা বুবাগরারে জেলে রাখবো, যে আগরতলাতে বলে আগরতলার মালিক কে, যে আমাদের তিপ্রাসারে নিচে দেখায়। আজকে ইলেকশনের সময় আয়া উনি যেই কথা বললে আমি বিশ্বাস করে না। আমাদের এক থাকতেই হবে, না এক থাকলে ওনাদের ভবিষ্যৎ থাকবে না। উনি কথা বলে কি আমাদের কাছে অনেক টাকা আছে, টাকা থাকতে পারে, আমার কিছু আপত্তি নেই। এই টাকা তোমার বাপ মার টাকা নেই, এই আমাদের তিপ্রাসারে টাকা আছে। আর তুমি এই যে জন মহাশয় বলে কি এডিসি দখল করবে, বিশ্রামগঞ্জে করছে নগর পঞ্চায়েত, আমাদের রাংলং এরিয়া, রাংলং এরিয়াতে উনি রাংলংয়ের বাইরে করে, চোরের বাইরে করে, আবার এখানে নগর পঞ্চায়েত করবে। কাঞ্চনপুরে নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ বলছে কি কাঞ্চনপুরে রিয়াংএ রাখতে দেব না, এখানে নগর পঞ্চায়েত করবে। এই আমাদের সবার এক problem. I am going to tell you here, यहाँ में you are young people. पहले हमको लगता था कि ये देबबर्मा का प्रॉब्लम है, तब लगा कि ये जमातिया का प्रॉब्लम है, तब लगा कि ये रूपिनी का प्रॉब्लम है, तब बोला कि रियांग का प्रॉब्लम है, some people say Mizo cookie का प्रॉब्लम है, जो कम्युनिटी का प्रॉब्लम है। नहीं, ये हम सब का प्रॉब्लम है। आज हमको बोला जाता है चिंकी, मोमो, हमको नीचे दिखाया जाता है, हमको डिवाइड किया गया। अगर थानसा नहीं रहेगा, मुनखाट नहीं रहेगा, कुछ नहीं मिलने वाला है। आपका बच्चा लोग नौकरी करेगा और ये लोग चाहता है, इनका लक्ष्य एक ही है, तिपरासा को बांटो और त्रिपुरा में राज करो। आपका सामने आपका बुबागरा है, आपका सामने है। Ang keboni kiriya, मैं नहीं डरता हूं इन लोगों से। উনি বলে কি 2026-এ উনি এডিসি দখল করবে। मैं इस वीसी से बोलना चाहता हूं, ये साउथ हाथराई है ना? हाँ, साउथ हाथराई से मैं बोलना चाहता हूं, हम अपना बुमा लोगों को, अपना स्पेशली बुमा लोगों को बोलना चाहता हूं। উনি বলছে কি 2024-এ এডিসি দখল করবে, 2028-এ বুবাগ্রা আগরতলার অ্যাসেম্বলি দখল করবে। A pandani bisingtwi no dal bidal bodol yakarwi 30 family ni 150 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Aswkni pandao Bubagra Pradyot Kishore Debbarmano karwibo manjakha Tipra Mothani spokesperson eba kwcham MLA Rajeshwar Debbarma, Kupang CK Jamatia, MLA Pathanlal Jamatia, EM Komol Kolai, MDC Ganesh Debbarma, TWF ni achukphang Manihar Debbarmano khobwi tei kubun adong tei adongjwk song. Bureau Report, Chini Khorang. Frustration ni bagwino abo hai khe haste BJP ni General Secretary no attack khlainani chaitokmani BJP ni GS Bipin Debbarma chopropjakmani patimungno twi koktwma thumnairokni swngmungni phirokmungo abo hai hwnwino sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chasal sano jorao Mandaini hati kuthum panda paiwi Rajakhor agulio kiphilmani lamao Udui Kwpra amchaio kisajak samung sitra khlainairok ri kosong thubui BJP ni GS Bipin Debbarmani malkhungno kasunani chaitokmani koktwma. Malkhung kasui manya wngwi paithago bini malkhungno naisigwi holong khitarkha samung sitra khlainairok. Patimungni yagulo Bipin Debbarmani bwkhaktwi khlaijakha FIR. Koktisalo patimungno twi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano swngjakhe bo sakha, frustration ni bagwino abo hai khe haste BJP ni General Secretary no attack khlainani chaitokmani. Tipra amchaio BJP no hamjagwi tongo kwbangma lukurok. Abo hai kheno kaham samung khlai tongo Bipin Debbarma hwnwi. Abo hai kheno attack khlaiwi BJP no kasui man glak hwnwi bo challenge khlaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. ये कल ही मुझे खबर मिला है और मैं समझता हूँ ये प्राणघाती हमला है। और जो बिपिन देवबर्मा हमारा जनरल सेक्रेटरी त्रिपुरा प्रदेश, और ये फ्रस्ट्रेशन से ये सब करते हैं। वो देख रहा है ना अभी, ये जनजातीय एरिया में सभी लोग भारतीय जनता पार्टी को समर्थन कर रहा है और ये बिपिन बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, तो इसीलिए अंधकार से उनको ढील मारा है। आप सब जानते हो, स्टोन पेल्टिंग हुआ है, लेकिन उनको लगा नहीं है, गाड़ी में लगा है। तो मैं समझता हूँ ये सब तो ये लोग करेंगे, लेकिन हम लोग रुकने वाला नहीं, हम लोग तो आगे बढ़ेंगे। लेकिन मैंने जैसे खबर मिला है और कोशिश किया कौन मारा है, तो बताया जंगल से मारा है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, ये सब जो ये जो काम है, ये सब काम से दूर रहे तब अच्छा रहेगा, सबके लिए अच्छा है। और कोई अपना मतलब जो कांच का घर में रह के दूसरे का घर में जो ढील मारना नहीं चाहिए। Phiyaba hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani o kok silsamungno twiwi tabukbo kok silsajaknai bodolni bwkhaktwi sokpaiyaku kok phirokmung. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ni Luhaji Chakma bai Rajkhor Agulini Rabindra Bhavan o khlaijakha State Level Tribal Conference panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, ex MP Rebati Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Jati kwthar musukmani bisingtwi asalni pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Janajati bosongni lukurokni kokno swkangwi tlangnani bagwi dalbidal samung bwtang yakon harjakha hwnwi. Phiyaba kwchar kwcharo janajatini lukurokno dalbidal kok salaiwi borokno urui burui khlaio hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আমি চাই যে এটা যাতে শক্তিশালী হয়। আমরা, ঠিক আছে, অন্যান্য সংগঠন, আমি বলছি না এখানে গিয়ে মারপিট করো, কারণ এতদিন কলেজ আর এই ধরনের ছাত্র সংগঠন মানেই আমরা দেখেছি যেগুলো এসএফআই, এনএসইউআই, মারপিট, ছুরি ইত্যাদি এগুলো চলছে। আমাদের মধ্যে তো এইসব চিন্তা নেই। কাজেই আমরা আমাদের কথাগুলো যখন মানুষের কাছে বলবো, আর আমরা যেহেতু আপনাদের সাথে আছি, আপনারা কেন এটাকে শক্তিশালী করবেন না? ইভেন আরও যেসব কলেজ ইউনিভার্সিটিগুলো আছে, বাইরের থেকে অনেকগুলো ইউনিভার্সিটি আছে, আপনারা যারা বাইরের ইউনিভার্সিটি আছেন, যারা চালাতে এসছেন তাদের বিরুদ্ধে আমি বলছি না, কিন্তু তাদের সাথে যদি আপনারা যে কারণে এই সংগঠন হয়েছে সেটাকে শক্তিশালী যদি আপনারা করেন, তাহলে আমার ত্রিপুরাতে কত বড় সংগঠন হবে। আর বিশেষ করে ট্রাইবাল সংগঠন আমার খুব প্রয়োজন, আমাদের সরকারের ভীষণ প্রয়োজন। এবং আমি চাই যে আপনাদের যে খাওয়া দাওয়া, চাল চলন বলন, আপনাদের নাচ গান, আলাদা আলাদা যেসব গোষ্ঠী আছে আলাদা আলাদা, সেগুলোকে আমরা সংরক্ষণ রাখার জন্য আমরা বাজেটেও এবার সংরক্ষণের জন্য 3 কোটি টাকা আমরা রেখেছি বন্ধুগণ। তো এইভাবে আমরা চাই যে আমাদের যারা, যেটা আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন, আমাদের সরকার আসার পর 2019 থেকে, 18-তে আমরা আসলাম এবং 2014 পর্যন্ত মানে সাত সাতজনকে বিভিন্ন জায়গায় যারা পারদর্শী বিভিন্ন বিষয়ে তাদেরকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি পদ্মশ্রী দিয়েছে। এইবারও আরেকজন বিদ্বান ব্যক্তি, উনাকেও পদ্মশ্রী দিয়েছে। উনাকে আমি বলেছি, আপনি ককবরকের আপনার একটা স্ক্রিপ্ট বানান। উনি বলে, I am ready. তো এরকম বিদ্বান ব্যক্তি আমাদের মধ্যে আছে, টিম আছে আমাদের, বহু লোক আছে আমাদের। তাদেরকে নিয়ে আমি এর আগেও বলেছি, যদি আপনারা অপারগ হন বানাতে, আমাদের উপর ছেড়ে দিন, আমরা বানিয়ে দেব কমিটি করে, আপনাদেরকে আমরা উপহার দেব। কিন্তু আমি জানি না তারা সেটাকে অ্যাকসেপ্ট করবে কিনা। কিন্তু এই আওয়াজ যদি আপনারা একবার উঠান, তাহলে আগামী দিন যে পরিবর্তনের কথা আমরা বলছি, আজকে আমরা ট্রান্সপারেন্সির মাধ্যমে এই রাজ্যকে চালাতে চাই। এডিসির যা এখন অবস্থা, বলে আর লাভ নেই, কিছুই বললাম না আর, এখানে পলিটিক্যাল এটা প্ল্যাটফর্ম না। আমরা চাই যে আমরা ওই সব জায়গায় গিয়ে একটা ট্রান্সপারেন্সির মাধ্যমে জনজাতিদের ভালোর জন্য, জনজাতিদের উন্নয়নের জন্য, মান উন্নয়নের জন্য, অর্থনৈতিক উন্নয়নের জন্য, তাদের ডিগনিটি, তাদের সব কিছু ডেভেলপ করার জন্য আমাদের যতক্ষণ ধরে সাহায্য না করবেন। এবং আবার যেটা বললাম যে আপনারা 18 থেকে 35 বছরের যারা, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আপনাদের উপর অনেক আশা আকাঙ্ক্ষা, আমারও সেই একই ধারণা। আমরা ডাবল ইঞ্জিনের সরকার ঠিকই বলি, এবং সেই ডাবল ইঞ্জিনের সরকার যে স্পিডে এখন বেরোচ্ছে, 2047-এ সেই ডেস্টিনেশনে পৌঁছবে, আর বাকিরা ওই স্টেশনে বসে থাকবে, আর আমরা tata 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 করে আমরা সামনের দিকে চলে যাব। Asalni kokthum pandao kok sanani thangkhe hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Roman script ni issue no twi kok sakha. যারা জনজাতি ভাই বোনেরা আছেন, যে আমরা চাই যে যারা ককবরক ভাষাভাষী আছেন তাদের উন্নয়ন হোক, কারণ যতক্ষণ ধরে নিজ ভাষায় কোনো জিনিস না পড়বে, না শিখবে, এখন একটা নতুন চেষ্টা চলছে হিন্দিকে সামনে রেখে লোকাল ল্যাঙ্গুয়েজকেও যাতে প্রতিষ্ঠিত করা যায়, তার চিন্তা ভাবনা চলছে। আমাদের সেন্ট্রাল থেকে, আমাদের সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট, আমরা স্টেট গভর্নমেন্ট এবং বিভিন্ন যে ভাষা আছে, সংখ্যালঘু ভাষা, সেগুলোকে উন্নয়নের আমরা চেষ্টা করছি। কিন্তু সেখানেও দেখা যায় আবার নতুনভাবে আবার এক চেষ্টা। কি চেষ্টা? বলছে না, ভাষা হলে হবে না, স্ক্রিপ্ট আনতে হবে, রোমান স্ক্রিপ্ট। কেন রোমান স্ক্রিপ্ট আনবো আমরা? আমরা কেন রোমান স্ক্রিপ্ট আনবো? আমাদের নিজেরার স্ক্রিপ্ট আমরা কেন তৈরি করব না? সেটাকে নিয়ে একটা আন্দোলন করছে আবার সে একই পদ্ধতিতে। আমরা বলছি বারবার, নিজেদের স্ক্রিপ্ট নিজেরা তৈরি করো। আমরা নিজেদের স্ক্রিপ্ট কেন তৈরি করতে পারবো না? আমার সেই ক্ষমতা নেই? নিশ্চয়ই আমাদের সেই ক্ষমতা আছে। আমরা ইচ্ছে করলে আমরা সেই ক্ষমতার মাধ্যমে আমরা সেটা তৈরি করতে পারি। আমি বলছি না, যেহেতু বহু আগের থেকে এই বিষয়ে স্পষ্ট বক্তব্য এর আগে কোনো মুখ্যমন্ত্রীর ছিল না। একটা গুজামিলের একটা সরকার চালিয়েছে এতদিন ধরে। আমি বলছি, ঠিক আছে, স্ট্যাটাস কিউ যদি আগে রোমান স্ক্রিপ্ট হয়ে থাকে, রোমান স্ক্রিপ্ট পাশাপাশি বাংলা স্ক্রিপ্ট, সেটা চলতে থাকুক, পাশাপাশি আমাদের নিজস্ব স্ক্রিপ্ট আমাদের তৈরি করতে হবে। কারণ এইট শিডিউলে কোনো অবস্থায় ফরেন স্ক্রিপ্ট সেটাকে মান্যতা দেয় না। যদি না দেয়, তাহলে কেন আপনি স্ক্রিপ্ট তৈরি করবেন? আজকে চাকমারা যদি স্ক্রিপ্ট তৈরি করতে পারে, এটাকে নিয়ে নানা রকম আন্দোলন হচ্ছে। এখানে যারা আমার ছোট ছোট ছেলে মেয়েরা আছেন, ছাত্রছাত্রীরা আছেন, তাদেরকে বলবো, তাদেরকে বোঝানোর জন্য, নেক্সট জেনারেশনকে আপনারা কি উত্তর দিবেন যে আমরা ধার করে নিয়ে এসেছি, এই স্ক্রিপ্ট আমরা নিয়ে এসেছি? ভাষার জন্য কোনো সমস্যা নেই। সেই ভাষারকে আবার অন্যভাবে বলছে কি, বাংলা মে পড়েগা ক্যা? আরে, বাংলার কথা কে বলছে? এটাকেও নানাভাবে চক্রান্ত করছে। নেই, মুখ্যমন্ত্রী ইংলিশ কা বিরোধী। আরে, ইংলিশ তো শিখতেই হবে, ইংলিশের সাথে সমস্যা নেই। আমরা বলছি ককবরকের স্ক্রিপ্ট, সেই স্ক্রিপ্ট আমাদের নিজস্ব, আমাদের ইন্ডিজিনাস হতে হবে। যদি দেবনাগরীতে আপনারা অ্যাকসেপ্ট না করেন, তাহলে আপনারা, কিন্তু মানতে রাজি নয়। এটাকে নিয়ে রাজনীতি হচ্ছে। তার জন্য এখানে যারা আমার ছোট ছোট ছেলে মেয়েরা আছেন, ছাত্রছাত্রীরা, তাদেরকে আমি বলবো, আপনারা এর বিরুদ্ধে আপনাদের গর্জে উঠতে হবে। এবিভিপির কাছে আমার একটাই অনুরোধ থাকবে, আমার মানে একটা মেসেজ থাকবে, আপনারা সবাই মিলে তার বিরুদ্ধে আপনারা কথা বলুন। আদারওয়াইজ তো এইভাবেই নানাভাবে ওরা চক্রান্ত করবে। এটাকে কোনো ইস্যু নেই, অদ্ভুত অদ্ভুত ইস্যু নিয়ে চলছে। আমরা জনজাতিদের উন্নয়নের জন্য কাজ করছি। আমাদের 23-24 অর্থ বছরে আমরা 27,000 কোটি টাকার আমরা বাজেট আমরা করেছি। সেখানে আমাদের কমিটেড এক্সপেন্ডিচার আছে, সেই এক্সপেন্ডিচার বাদ দিলে 17,000 কোটি টাকা হয়। সেই 17,000 কোটি টাকার মধ্যে 39.06% আমরা জনজাতি অধ্যুষিত এলাকায় আমরা তার জন্য আমরা সেই টাকা খরচ করেছি। মানতে রাজি না, সবসময় একটা কনফিউশন করবে। আর এইবারও আমাদের যে বাজেট 2025-26-এ হয়েছে, সেই বাজেটও আমাদের প্রায় 4,000 কোটি টাকা বাড়িয়েছি, 32,000 কোটি টাকা। সেখানেও প্রায় 40%-এর উপরে জনজাতি অধ্যুষিত এলাকায় এই হোস্টেলই হোক, লেখাপড়ারই হোক, বিভিন্ন জায়গায় রাস্তাঘাট, বিভিন্ন জায়গায় আজকে আমরা সেই টাকাটা দিচ্ছি। Aswkni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo manjakha ex MP Rebati Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Abai kheno manjakha dalbidal Janajati Tipra student rok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Sidai thanani Ganga Gatipur amchaio khoroksa sinai nugya borokni mang kwthwi manmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sidai thanani police. Khoroksa sinai nugya borokni mang kwthwi manmani patimungno twiwi uphla kaphla chajak Sidai thanani Ganga Gatipur amchai. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktisalo a amchaini lukurok khoroksa sinai nugya borokni mang kwthwi kwlaijak nukha hwnwi. Patimungni logi logino amchaini lukurok Sidai thanani police rokno koktwma rohorkha. Patimungni koktwma manmani logi logino patimung thaio thangwi sogwikha police. Abai hinwi sakha amchaini lukurok. হঠাৎ করে দেখছি এখানে একজন পড়ে রয়েছে। তো কই থেকে আইছে আমরা তো আর চিনি টিনি না, প্রশাসন আইছে। এই আপনারা চিনেন না? না, এরা চিনি না তো। কোনো সময় এদিকে ঘোরাফেরা করতে না, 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 দেখছি না। এই জায়গাটার নাম কি? গঙ্গা গতিপুর। পুলিশ প্রশাসন আইছে? আইছে। কতক্ষণ আগে এই মৃতদেহটা পাওয়া গেছে? আমি তো অক্ষণে দেখলাম, এর আগে তো কই পারতাম না। Aboni yagulo a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Paithak koktwma swijakmani jora tei a mang kwthwini sinimung naitugwi manyakho police. Aboni bagwino patimungno twiwi chaitugwi naithokmung ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Damsurani Khamthai parao khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 228 voter sromkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Bwskangni ADC chongbarino twiwi ADC amchaio khlaijagwi tongo kuthum laimung tei bodol swlaimani panda. Abo hai kheno BJP ni luajijakma bai Damsura amchaini Khamthai parao khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 228 voter sromkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Aboni yagulo a salni pandano twi kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha, BJP ADC haphango achukha hinkhe lamani sep sap, twini sep sap, chengkwrwng tei rwngnokni sep sap manwi hinwi. Abo hai kheno bekar sikla sikli tongnairokni bagwibo chakrini sep sap rwjaknai hinwi. Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bono lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bono lamsogo. Nabagatader welcome. Nabagatader welcome. O takhukrok phaibai de. O takhukrok phaibai de. O bukhukrok phaibai de. Chini logi phaibai de. Tipra Motha o tongwi lab kwrwi. Lab kwrwi, lab kwrwi. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bharat Mata ki. Jai. Tini chwng Damsora ni ha Hamtai kamio phaiwi chwng tini joining program. O kamini joto takhukrokno belai hambai, tini je Tipra Motha yakarwi tei CPM Motha, CPM yakarwi phainairokno belai hambai. Ani logi tongo district ni president, mondol ni president, Tripura state ni Janajati Morcha ni GS, booth president Bipin Reang, tei joto kamini ani rangchakni khajani takhuk tongo. Borokno chini logi phaimani bagwi paiphlaiya hambai. CPM ni bo tongo, prai 29 family ni, prai 50 jon ni upor tongo, borokno hambai. Hwnkhe agami din mo Damsora seat, 1 number Damsora seat, je bwskango sudu somoi ropekha, ang onek jaga miya thangkha, joto borokno sao je 5 bosor swkang Tiprasani kok sawi, sentiment ni kok sawi, Greater Tipraland ma rinai, Tiprasani bagwi kaham wngnai hinwi uroni EM chini borom gwnang Boboranjan Reang onek kok sai thangkha, kintu mungsa ri phailiya, 5 kg mairum phano borok chari maya magna. Chwng chini Amit Shah tei Narendra Modi ji, tini rajyoni borom gwnang Mukhyamantri Professor Doctor Manik Singh ni netritwe chwng borokno chathai tongthai borokni family ni jottono rikha. Agami dino bo rinai tei bongni tei kaisa rimaya kho, rimo bo rinai, je nok thaini pattani bebosta khaimaya kho, mo bo wngnai. Kintu chwng si rinai, jara Tipra Motha rok jotto phai borok bul bekha khai tongo je borok si rio hwnwi. Takhuk chwng norok bisingtwi ang nono media ni bisingtwi sao je scheme implement khai rwmani, resettlement khai rwmani, mo joto Modi ji ni bagwi se sombhob, Tipra Motha no ekta 1 kg phano mairum chari maya. Aboni bagwino bibranto tongdi, chwng Tipra Motha rok kuno khai maya, chwng bwskango ADC o phaimani pore chwng ADC area no development khainai, lama ni bebosta khainai, current ni bebosta khainai, twi ni bebosta khainai, school ni bebosta khainai, chini jara bekar cherai cherai rokno chakri ni bebosta bo khainai. Bwskango ADC nirbachono chwngno sorkar gothon khai tongo. Belai belai hambai. Aswkni pano Montri Bikash Debbarmano karwibo manjakha BJP Janajati Morchani Jiri Mondol Achukphangno khobwi tei kubun adongrok. Kanchanpurni simi Sanjit Reangni kokthum chini khorang. Chasalo Mandai hatio khlaijakmani kaisa BJP ni bodol swlaimani panda, a pandao manjakmani BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Pandani kiphilwi tongmani jorao kisachuk samung sitra khlainairok bai chopropjakmani patimungno twiwi kok tisalo Mandai hatio kaisa khadumani rally khlaikha BJP bodolni adongrok. Aswkni khadumani rally o manjakha BJP Mandai mondolni tangphang Abhijit Debbarmano khobwi kubun adongrok, aboni yagulo kaisa deputation bo rwjakha. Abo hai kheno aswk koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi BJP ni khoroksa adong sakha, Chasalo Mandai hatio khlaijakmani kaisa BJP ni bodol swlaimani panda. A pandao no manjakmani BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, phiyaba panda paiwi nogo kiphilwi tongmani jorao lamani Simalwng hataio thangwi sogwikha hinkhe no bini malkhungo hadul khitarjakmani patimung patikha, abai patimungrok belaino selengmasingcha hinwi kok tisalo kaisa khadumani rally khlaijakha hinwi. Doma misil khlaijak ano. Jotono dipor kaham, chini media person rokno belai belai hambai. Tini chwng Mandai mondol ni wngwi chwng oro Mandai bazar o kaisa khaduma rally khlai laikha. Tamoni hinmale miya chini o Mandai bazar o chini Bharatiya Janata Party ni kaisa soba tongmani. O soba o prai 50 poribar ni 153 jon voter chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi, desh ni Pradhan Mantri ni samung tangmano hamjagwi, chini rajyo ni jonopriyo Mukhyamantri bini samung tangmano hamjagwi, chini Bharatiya Janata Party o dal bidal dol ni, bishesh khai Tipra Motha ni, Tipra Motha khai tongnai rok chini Bharatiya Janata Party o jogdan khlai. Kintu joto kisu thik wng thangkha, o jogdan sabha o koyek jona borok oro Tipra Motha hwnwi sinijak, borok sinijak o jaga o. Je borok oro kisa banchal khainai mani, kintu borok oro khlai maliya. Aboni bagwi no borok jephuru chini Pradesh ni chini GS borom gwnang Doctor Bipin Debbarma je bo thangphuru Agartala je lam rwkha, lam rwma pore je Udoi Kopra twi ba Rajchantai lama twi thangmani, o lama twi thangphuru bono je Udoi Kopra ni aro bridge tong kaisa, bridge par wngwi aro Simlang hatai hinwi hinjago, a jaga o bono chopropnani chesta khlai. Borok it dok bai khitarkha, mane, warok bai khitarkha, obo hai khe khitarwi bini gari kasu naimano, kintu kasui maliya, bo par wng thangkha. Aboni bagwi belai abo uanamai sincha. Karon hwnkhe chwng Tiprasa, Tiprasa kiching, Tiprasa amchaiono obo hai jodi wngwi tongkha hwnkhe chwng bahai khe tonglainai. Tong kwthang tongmano jodi obo hai khlai tongkha hwnkhe abo belaino chaya. Aboni bagwino chwng tini obo hai kha duma rally khai. Karon obo chwng kuno rajnitik ni kokno san thangya tabuk kongko. Naidi tini boro rajnitik ni wngwi boro phaikha, phaiwi oro soba paithakma jagao le bektigoto ni bini no tamo sotro twi kha ba borok. Rajnitik jaga tongnai, kintu nwng tini obo hai khe bono bekti babe jodi bono, kemono jodi attack khaina naikha khe abo belaino chaya, abo haino chwng belai nasileo, aboni bagwino chwng tini o jaga tini rally khaio. Obo hairok tang tong hwnwi chwng kha khaio, chwng Mandai mondol ni wngwi. Aboni bagwi chwng jotono no o tong kwthang tongnai rokno sana muchungo. Obo hairok jodi wngwi tongkha khe kintu obo hai borokno chwng sasti ma rwnai. Tamo obo hai wngte, wngte, wngte taibo bari thanai. Bwskango ADC ni je election tongo. O election o sabo painai, sabo paiya ba rajniti kok. Tamo chwngbo, chwng Bharatiya Janata Party chwngbo sao je bortomano Tipra Mothani je durniti wng tongmani, o durniti dolno chwng ADC ni je prosason tongnai rokno chwng bongno, je sorkar chalnai rokno chwng bongno norwi rohornai. O chini Bharatiya Janata Party ni obo kok. Karon obo hai durniti tini Tiprasa rok naidi. Kwbangma chini ADC amchai jara tongnai rok kuno kaisa subida maya. Twi kwrwi, current kwrwi, hisabo, lama himnani kwrwi, kuno borok khlai ri maya. Je khlaima jotono state government khlai tongo. ADC ni hoite kun phan khlai ri maya. Obo hai durniti, bongno durniti no chwng bo bai kuno bektigoto sotriya. He? Chwng kuno bektigoto sotriya. Ang nwng bai birud wng mano. Birodhi dol hisabe ang nwng bai birodhi khaimano, birud khaimano. Kintu nwng bai ang bektigoto sotro kuno kwrwi. Joto Tipra Motha khainai bai ani kuno bektigoto sotro kwrwi. Tongkhai bongni dol ni je niti, bongni dol ni je tabuk bortomane je samung choli tongmano abo belai chaya, abo durniti dol, o durniti dol no chwng birud khaio. Nwng bai ang kuno bektigoto sotro kwrwi. Tamo je hamla jaga bole kebono sinimung sinigwi je narwk mankha. Actually khe miya horo gothona wngmani pore chini dol ni borokno no koyek jona chini dol ni borokno phone khaio. Phone khai swngo borok kaisa threat rwma hai khaio je norok Mandai bazaro obo hai khe misil meeting khaile norok BJP phara phaina phaiya. Abo bini bektigoto bo bepari da sa na kebo da bono dagi abo bini bepar. Kintu chwng oro meeting khaimani misil khaimani nini bokhorogo tamo tungjakha ba? Nini bekti, rajnitik to aboni bektigoto ya bwle abo. Ar je sanai abo bini bektigoto ya. Tabo o gotona kwrwngwi keboni mungwi FIR rok khaijak thana. FIR khaikhe chwng nichoi ma khainai, aini, chwng aini saijo nanai. Karon abo bono tini khitana naio, bono buna naio, ani nogo bo wngmano, nini nogo bo wngmano, jekunu borok nogo wngmano. Oboni bagwi ain ni process no ain bo khlainai, kintu borok tong kwchang tongna nangnai, amchaini borok joto kaham kwrwng khe tongna nangnai. Obo hai kheno chwng jehetu gonotontro democracy o tongma ba, democracy system no election wngnai, sobo painai pai abo gono debota chinta khainai. Ang bektigoto wngwi nwng pa painai bai sai, ang bo kaisa no vote rwnai, bo bo kaisa no vote rwnai. Tini Maharaj Pradyot Kishore bo bo kaisa no vote rwnai, ang sadharon borok khoroksa wngwi bo, ang bo o desh ni nagorok wngwi ang kaisa no vote rwnai. Jotoni vote kaisa ni vote rwnai bai kaisa no odhikar, kebo kwnwi ni odhikar kwrwi, kotor kolok phano wngthok kaisa no odhikar tongo. Aboni bagwi nwng tei khoroksa no threat rwnai, domki rwnai, nwng oro meeting khaikhe nwng pa painai ba, o sanai le sob ba. Ta khorok bwswkni mungwi khaijakha? Emne khorok bwswk khaijak khe bolte khoroktham mungwi chwng FIR khaikha. Jara obo hai samung bai jara jukto tongnai, borokno arrest khainani wngthung, chwng prosason tini bo dabi khaio, omo hai jara tong kwchang tongnai lukurokno chwng koyo je obo hai rok tang thung. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnairokno dakti dakti romjaknani sanmung tisawi deputation yapharjakha. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnairokni mungwi thanao khlaijakha FIR. Mandani simi Molini kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasra hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges of और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए to family trips to Kashmir. हर परचेज पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Janajati rokno tei kwdwkma jora romwi vote box o thwngjagwi tongo. Janajatini sikla siklirok tabuk dal bidalno kaham result tubukha. Phiyaba tabuk khe borokno dal bidal thaio jwngjalo khiklainani khaitokjak tongkha. Koktisalo Maharani Tulsibati Welfare Trust ni Sixth Foundation Day palaijakmani salo kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Koktisalo Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani twidulmung bai Mandai Pulinpur achukthaini Twichakma amchaio khwlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 30 family ni 150 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak chongwi naharkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma rok khobwi tei kubun adongrok. Frustration ni bagwino abo hai khe haste BJP ni General Secretary no attack khlainani chaitokmani BJP ni GS Bipin Debbarma chopropjakmani patimungno twi koktwma thumnairokni swngmungni phirokmungo abo hai hwnwi no sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Kokbichilo Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ni Luaji Chakma bai Rajkhor Agulini Rabindra Bhavan o khlaijakha State Level Tribal Conference panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, ex-MP Rebati Tripura no khobwi tei khobor adongrok. Kokbichalo Sidai thanani Ganga Gatipur amchaio khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi manmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sidai thanani police. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Damsonani Khamthai parao khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 228 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Chasalo Mandai hatio khlaijakmani kaisa BJP ni bodol swlaimani panda. A pandao manjakmani BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Pandani kiphilwi tongmani jorao kisajak samung sitra khlainairok bai sokropjakmani patimungno twiwi koktisalo Mandai hatio kaisa kharmani rally khlaikha BJP bodolni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Baikhora school ganani bazar amchaio manwi hamya khibijakmani thaio achomsa hor jolai basamani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yapha phaikha hor jolai. Patimungno twi amchaini lukurok sakha phalnokni manwi hamya tei school ni manwi hamya khibijakmani thaio achomsa hor jolai basamani nukha hinkheno fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Santir Bazar fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adong tei baniya khlainairokni thansa chai tongmung bai yapha phaikha hor jolai. Kisa sabai kaisa kotor patimungni yakni katikha Baikhora school amchai. একটা কল গেছে, স্কুলের সংলগ্ন একটা ডাস্টবিন পোড়া গেছে, এমন কইয়া একটা খবর গেছে। আমরা তৎক্ষণাৎ বাইরে আই। তারপরে আইয়া দেখি মোটামুটি আগুন জ্বলতাছে। তখন আগুন আমরা নিবাইয়া মোটামুটি কন্ট্রোলে আছে আর কি। তো এটা কোন জায়গা? এটা শান্তিবাজার স্কুল, হাই স্কুলের লগে। আচ্ছা, ঠিক আছে। ওই বাইখোরা, বাইখোরা, বাইখোরা হাই স্কুলের লগে। হ্যাঁ। ঠিক আছে। বাইখোরা হাই স্কুল লগে। আবর্জনা ছিল অনেক, স্কুল থেকেও আবর্জনা ফেলায়, প্লাস পার্শ্ববর্তী যে দোকানগুলি আছে, দোকান থেকেও অনেকে আবর্জনা এখানে জমা করে। যার দরুন আবর্জনাতে আগুন কে বা কারা লাগাইছে আমরা তো দেখছি না। এরপরে আগুন ধাউ ধাউ করে উঠে আমাদের দোকানের পেছনের অংশে মোটামুটি প্রায় চলে আসছিল। তখন fire service call করলাম, ফায়ার সার্ভিস আইলো, এখন আগুন মোটামুটি একটা নিয়ন্ত্রণে আইছে। আচ্ছা, এমনি আপনারা কয়টার সময় এটা দেখছেন? এটা তো আগুনটা? আধা এক ঘন্টা আগে। আচ্ছা। তখন আমরা নিজেরা জল টল একটু মারার চেষ্টা করছি, কিন্তু তখন এটা আয়ত্তের মানে বাইরে চলে গেছে। তো এখন পর্যন্ত মানে কেমন, আগুন নিয়ন্ত্রণে আনছে নাকি? হ্যাঁ, এখন আগুন নিয়ন্ত্রণে চলে গেছে। আচ্ছা, এটা কোন জায়গা? এটা বাইখোরা স্কুল কর্নার। আমার দোকান পাশে, এই বিল্ডিংটা হচ্ছে আমার দোকান। Santir Bazarni simi Bikramni kokthum chini khorang. Mono Longtrai Valley Maslipara amchaini lukurokni aswk kwdwkma sanmung tisai phaimani yagulo swnamjakmani kwtal lama. Phiyaba o lamani samung humung belai kheno low quality o swnamjakha hwnwi contractor ni mungwi koksilsamung rwkha amchaini lukurok. Patimungno twi amchaini lukurok koksilsamung rwkha aswk kwdwkma jora romwi sanmung tisawi phaimani yagulo paithago lamani samung humung khlainani bagwi barja rwjakmani contractor Rajiv Prasad no. Phiyaba o lamani samung humung belai kheno low quality bai swnamjakha hwnwi amchaini lukurok cholijakmani kok sakha. A kwtal lama swnamjakmani yak bai se khorwi tisawi phunuk laikha amchaini lukurok. Aboni bagwi belai kheno cholijakmani kok sakha amchaini lukurok. হায় রে ভগবান, ওই দেখ, ওই দেখ। এখানে কোনো মশলা নাই, কিচ্ছু নাই। এই দেখেন না, হাত দিলে উঠে। কয়দিন হয়েছে রাস্তা? 3-4 দিন বোধহয় কইরা গেছে, এই দেখেন। কয়দিন হয়েছে দাদা এটা কাজ? কমপ্লিট? গত মঙ্গলবারে না, গত সোমবারে, রবিবারে রাত্রে করছে। তার মানে এক সপ্তাহ? এক সপ্তাহ হয়ে গেছে। এই দেখেন। না, না, পিচ করছে, সিলকুট মারছে মঙ্গলবারে বিকালে। আচ্ছা, যেহেতু আপনারা হাত দিয়ে উঠাইছেন, কি মনে কয়দিন পরে সিলকুটটা মরে? দাদা? চিরকুট মারছে আইনা রবিবারে কাজ করছে, মঙ্গলবারে বিকালে মারছে চিরকুট। মানে 2 দিন, 3 দিন পরে? আমরা যতটুকু জানি, সিলকুট মারণ লাগে, মানে যে পিচটা দেওয়া হয়, গরম থাকাকালীন দিতে হয়। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তারা পরের দিন বিকাল বেলা ইয়া দেয়, মানে পিচ ঠান্ডা হইয়া রাত্রে একটা তারা মানে একটু কাবিল জমি না। রুলার দিছে না, টিকবো, টেকসই হইতো না তো। এটাই তো। এটা এই লেয়ারটা দেখালে তো বোঝা যায় এই জায়গাটা। আর ওই জায়গাতে আমরা বাড়ির সামনের এই সাইডে প্রথম একবার দিছে, মানে কংক্রিট দেওয়া হইছে। এর দ্বিতীয় পরবর্তী যে কাজ হইছে, ওই দিকতে আবার কংক্রিট দেওয়া হইছে না। কংক্রিট মানে আদালতে দিছে না এদিকে? না, এটি মানে যেরকম করার কথা, মানে আমরা যতটুকু জানি, মানে যে টেন্ডার আইছে বা যে ইয়ে পাস হইছে, দুই লেয়ার দেওয়ার কথা আর কি। আচ্ছা। কোনো কোনো জায়গায় দুই লেয়ার আছে, কোনো কোনো জায়গায় এক লেয়ার আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। আর তারা বেশিরভাগ মানে একটা কাজ করে কি, রাত্রেবেলা কাজ করে। আচ্ছা। এটাই সবচেয়ে অবাক করা বিষয়। বুঝলেন? যে কষ্ট মেলুপুরা যে কষ্ট করে আর কি, কইয়া লাভ নাই। আচ্ছা কাকু, এই রাস্তাটা কোনখানের বাই কোনখানে যাওয়ার রাস্তাটা এটা? এটা তো এখান থেকে রেল রাস্তা। রেল রাস্তা। কাজ করাইছে যে, কয়দিন হইছে আজকে নিয়ে? ওই কয়দিন। সেদিন রাত্রে কইলে যে এটা বালু দিয়ে আর কি। আপনি কি এই এলাকার বাসিন্দা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এখানে। কিরকম দেখতে পান কাজ আপনার মতে? কাজ তো এটা তো আমার মতে হইছে না, এটা অন্যরা করতেছে। মানে কাজ, নিম্নমানের কাজ করানো হয়েছে? তা কাজ হইছে আর এটা হয় না, ওই এটা কত? ওই যে কংক্রিটটা হট করে উঠে যায়, ওইখানে দেখছেন কতটুকু উঠাইছে। মানে ওখানেও কংক্রিট, নিচে কংক্রিটটা দেখা গেছে। তো দুই একদিন থেকে বালু এক ইটার গাড়ি আছে, এটা শেষ। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। কি মনে হয় কাকু, এভাবে যদি রাস্তা থাকে কয় বছর টিকবো মনে হয় এই রাস্তা দিয়ে? ওই এক ইটার গাড়ি আর বালুর গাড়ি যদি আর কয় বছর লাগবে? হ্যাঁ, এই এক সিজনে কি? আচ্ছা, এটা কত বছর আপনাদের ইয়ে দাবি আসলো? দাবি তো আছে, বিগত সিপিএম আমল থেকে, 18 থেকে, এর আগ থেকেই দাবি। আর কত? ওই তো এখন হইতেছে। আচ্ছা, আচ্ছা। মেইন আপনারা জল দেন, জলের লাগি মেইন সমস্যা। এক বছর ধরিয়া চলে। এই জায়গাটার নাম কি কাকু? হ্যাঁ? এই জায়গাটার নাম কি তা? এটা পালপাড়া ধরে। Longtrai Valley ni simi Kironi kokthum chini khorang. Kokrisalo Bhagat Singh Youth Hostel o Tripura Working Journalist Association ni Biennial State Conference and Media Workshop panda khlaijakha. Asalni panda manjakha senior journalist Subal Kumar De, Deputy Speaker Ram Prasad Pal no koboi tei kubun adongrok. Aboni yagulo dalbidal samung humungno twi kok narwkha panda manjaknai narwkairok. সাংবাদিককে শ্রদ্ধা করা, সাংবাদিকদেরকে সম্মান করা, এটা যারা প্রকৃত রাজনীতিবিদ, এটা কিন্তু তাদের জন্য দায়িত্ব এবং কর্তব্য। এবং যারা জার্নালিস্ট, বিশেষ করে যারা সাংবাদিক, আমি দেখেছি অনেক সাংবাদিক যারা সৎ পথে চিন্তা ভাবনা করে কাজ করেছে, অন্যায়ের বিরুদ্ধে প্রতিবাদ করেছে, প্রতিরোধ করেছে, তাদের সম্মান কিন্তু এখনো অটুট। তাদেরকে কেউ আঙ্গুল তুলে বলার সাহস হয় না। যদিও তারা হয়তো এখন দুর্বল হয়ে গেছে বা নানা কারণে তারা সাংবাদিক জগৎ থেকে একটু দূরেও থাকতে পারে, কিন্তু ওনাদের সম্মান কিন্তু অটুট আছে। এখানে কিন্তু কোনো প্রকার কোনো খামতি নেই। আজকে আমাদের মধ্যে সুবলদা উপস্থিত আছে। সুবলদাকে আমরা কিন্তু এই কারণে যে ওনারা দীর্ঘ লং টাইম অনেক কঠোর পরিশ্রম, অনেক স্ট্রাগল করে এই সাংবাদিক জগৎকে টিকিয়ে রেখেছে। তো সেখানে ওনাদের যে সম্মান, ওনাদের যে শ্রদ্ধা ভক্তি বিন্দুমাত্র কমেনি, বেড়েছে এবং বর্তমান পর্যন্ত সেটা অটুট আছে। হয়তো এক দুজন ব্যক্তি হয়তো ওনাদের ব্যক্তিগত বিষয়ে এটাকে হয়তো অন্যভাবে ব্যাখ্যা দিতে পারে, কিন্তু সাংবাদিক এই ত্রিপুরা রাজ্যে যে কোনো অন্যায়ের বিরুদ্ধে প্রতিবাদ করুক, যে কোনো ন্যায়ের জন্য লড়াই করুক, এই সরকার আছে, আমি নিজে আছি এবং আমি যে কোনো জায়গায় আমাকে যদি কেউ ডাকে আমি সেখানে যাব, যে কোনো ধরনের। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Koktisalo Srojana Cultural and Literary ni Luachi Chakma bai Rajakhor Akulini Muktodhara Auditorium o salnwini bagwi chengjakha Srojana Dance Festival. Pandao manjakha High Court Justice T Amarnath Gour, Information and Culture Department ni Secretary P K Chakraborty, Information and Culture Department ni Director Bimbisar Bhattacharya kosong. Puilano jati kwthar musungwi asolni pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulono pandao kok narwkha pandao manjaknai narwairok. Today, this is a platform for All India 20 forms of dances that is being organized. And here, it becomes necessary to say, today, as we all know, it's an auspicious day, Mahashivaratri, and we perform puja and pray Lord Shiva, who is none other than the another form of Lord Nataraja. And on this day, we have so many Natarajas performing on the floor for today and tomorrow. And the coincidence is today and tomorrow, both the days is Mahashivaratri. So on this day, not only the performers, but also I congratulate Madam Anjana Chaudhary ji, the chairman, and all the participants for their wonderful performance that we are all waiting to see for this next today and tomorrow. Srujana was established in the year 1987. It encourages upcoming artists like dancers and singers to uphold the Indian culture. Srujana has decided to conduct Srujana Jatiya Nrityotsav every month to perform and showcase their talents. They are provided with 20 dance forms with artists and their families all over, pulled from all over the country, from different states. Dance forms are very particularly mentioned by them as Kathakali, Odissi, Deodhani dance, Manipuri, Dhamail dance. Dhamail dance is a dance form of Tripura. It's a folk dance. Then Mohiniyattam, Perini Tandav, Rajasthani Ghumar. Then Momita dance, which is a dance form of Tripura tribal community. Bharatnatyam, Sattriya dance, Kathak dance, Goriya Nrityam from, then Hojagiri dance from Tripura, Kuchipudi Nrityam and Bihu dance of Assam. So these are the dance form which will be showcased here or here by the talented artists pulled over from different states. Srimati Anjana Chaudhary, which is a 60-year-old lady, have properly guided them. She is actually herself excelling in Bharatnatyam and Kuchipudi dances. Rajakhor Akulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Koktisalo Udaipur Pura Porishod ni elected representatives ni fourth anniversary salno rwgwi Udaipur Rajaswi Kala Khetro health camp tei donation camp khlaijakha. Asolni pandano chengsawi rwkha Montri Pranajit Sinha Roy. Pandao Montri Pranajit Sinha Roy no karwi bo manjakha Gomati District Council President Debal Debroy, Udaipur Municipal Council Assistant Chairman Pradip Debnath, Additional Superintendent Police Rishabh, Udaipur ni SDM no khobwi tei kubun adongrok. রাজ্যের অর্থনৈতিক সীমাবদ্ধ থাকার কারণে একসঙ্গে 200 কোটি টাকা আরবান ডেভেলপমেন্টকে সাইন করে 3 দিন আগে দেওয়া হয়েছে, যে এই 200 কোটি টাকা বিনিময়ে সারা ত্রিপুরার 20টি ইউপির মধ্যে যে সমস্ত কাজের প্রপোজাল দেওয়া হয়েছে, একটি কাজকেও বাদ দেওয়া হয়নি। যে প্রপোজাল দেওয়া হয়েছে, সবগুলো প্রপোজালকে মান্যতা দিয়ে অর্থ দপ্তর সেখানে অনুমোদন দিয়ে দিয়েছে। গত পরশুদিন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলেছি যে ইউপির যে সমস্ত কাজ এবং সমস্ত জায়গাতে অবজারভেশন, অবজার্ভ করা উচিত, কোথায় কোন কাজ বাকি রয়েছে, কোথায় কোন কাজের মানুষের কাজ অধরা রয়ে গেছে, কারণ দেখার কারণে, না দেখার কারণে, কেউ গুরুত্ব না দেওয়ার কারণে এই ধরনের সমস্যা যেগুলো রয়েছে, ইমিডিয়েট যাতে সরকারি আধিকারিকদের নির্দেশ দেওয়া হয় যাতে এগুলোতে কোনো অবস্থাতে কোনো বাদ না যায়। এটা আমি এখানে বলছি কেন, যেহেতু 4 বছরের পূর্তি উপলক্ষে আপনাদের সকলের উপস্থিতি এখানে হয়েছে এবং সেখানে অবশ্যই পূর্তিতে শুধু আনন্দের সঙ্গে দায়িত্ব ভূমিকা পালন করে। Udaipur ni simi Rajib ni kokthum, Chini Khorang. Sorbo Shiksha ni rwngphwrwngnai tei rwngphwrwngnaijwk songni dalbidal manthai soktaino twiwi Rajakhor Agulini Press Club o kaisa kokthum panda khlaikha Tripura SSA Teachers Association ni naikolnairok. Aswk kok sana thangwi teibo sakha borokni dalbidal jwngjal tei salary manya wngwi tongmani bagwi phainai 21st February salmario joto rwngnokni school inspectors rokni thani yapharjaknai deputation hwnwi. রাজ্যের সর্বশিক্ষা, বর্তমান সমগ্র শিক্ষা, শিক্ষক শিক্ষিকাদের দীর্ঘদিনের আর্থিক ও পেশাগত অনিশ্চয়তার বিষয়টি আজ অত্যন্ত সংকটজনক অবস্থায় পৌঁছেছে। গত কয়েক বছরে বেতন ভাতা, চাকরির নিরাপত্তা এবং অবসরকালীন সুবিধা সংক্রান্ত নানা সমস্যায় শিক্ষক সমাজ গভীরভাবে বিপন্ন হয়ে পড়েছেন। দ্বিতীয়ত, 2017 সালের পর থেকে প্রায় 4 বছর ধরে শিক্ষক শিক্ষিকাদের বেতন ভাতা কার্যত স্থবির হয়েছিল। নিয়মিত কর্মচারীদের মতো সপ্তম বেতন কমিশনের সুবিধা, ডিএ বা ইনক্রিমেন্টের কোনো বৃদ্ধি আমাদের ক্ষেত্রে প্রযোজ্য হয়নি। 2021 সালে হাইকোর্টের রায়ের পর রাজ্য সরকারের নিয়মিতকরণ স্কিম চালু হলেও এখনও শিক্ষক শিক্ষিকারা প্রতি মাসে 15,000 থেকে 30,000 টাকা পর্যন্ত কম বেতন পাচ্ছেন। প্রায় 8 বছরে একজন শিক্ষক গড়ে 10 থেকে 15 লক্ষ টাকা পর্যন্ত আর্থিক ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছেন। তৃতীয়ত, বর্তমানে অধিকাংশ শিক্ষক শিক্ষিকা আর্থিক অবস্থায় অত্যন্ত দুর্বল। মাসের মাঝামাঝি সময়েও বেতন শেষ হয়ে যাচ্ছে। তার উপরে বেতন নিয়মিত সময়মতো প্রদান করা হচ্ছে না দপ্তর থেকে। অনেক শিক্ষক কর্মজীবনের শেষ পর্যায়ে পৌঁছে গিয়েও আর্থিক নিরাপত্তা থেকে বঞ্চিত। চতুর্থত, ইতিমধ্যে প্রায় 1000 শিক্ষক অবসর গ্রহণ করেছেন, কিন্তু তারা কোনো পেনশন সুবিধা পাচ্ছেন না। অনেকেই জীবিকা নির্বাহের জন্য ছোটোখাটো ব্যবসা, কেউ বা শ্রমের কাজে করতে বাধ্য হচ্ছেন, কেউ বা টমটম চালাচ্ছেন, যা অত্যন্ত দুঃখের এবং পরিতাপের বিষয়। পঞ্চমত, এছাড়া আমাদের মধ্যে প্রায় 2 শতাধিক শিক্ষক শিক্ষিকা কর্মরত অবস্থায় মৃত্যুবরণ করেছেন। দীর্ঘদিনের আর্থিক সংকট, মানসিক চাপ এবং ভবিষ্যতের অনিশ্চয়তা তাদের জীবনকে বিপন্ন করে তুলেছিল। মৃত্যুর পর তাদের পরিবারগুলি আজ চরম দুর্দশার মধ্যে দিন কাটাচ্ছে। অনেক পরিবার ন্যূনতম আর্থিক নিরাপত্তা থেকে বঞ্চিত হয়ে মানবেতর জীবনযাপন করতে বাধ্য হচ্ছে। বহু ক্ষেত্রে সন্তানদের পড়াশোনা বন্ধ হয়ে গেছে এবং পরিবারের স্বাভাবিক জীবনযাত্রা সম্পূর্ণভাবে বিপর্যস্ত হয়ে পড়েছে। এই পরিপ্রেক্ষিতে শিক্ষক সমাজ রাজ্য সরকারের কাছে নিম্নলিখিত কয়েকটা দাবি আমরা জানাচ্ছি। আমাদের দাবি সনদ হলো, সুপ্রিম কোর্টের দায়ের করা এসএলপি প্রত্যাহার করে হাইকোর্টের রায় দ্রুত কার্যকর করে শিক্ষক শিক্ষিকাদের নিয়মিতকরণ করা হোক। দ্বিতীয়ত, অবসরপ্রাপ্ত শিক্ষক শিক্ষিকাদের পেনশনের আওতায় আনা হোক। তৃতীয়ত, কর্মরত অবস্থায় মৃত শিক্ষক শিক্ষিকার পরিবারকে নিয়মিত কর্মচারীদের মতো আর্থিক সহায়তা এবং ডাইন্যান্স সুবিধা প্রদান করা হোক। চতুর্থত, শিক্ষক শিক্ষিকাদের বেতন প্রতি মাসের 1 তারিখে নিয়মিত প্রদান নিশ্চিত করা হোক। পঞ্চমত, রাজ্যের শিক্ষক সংকট দূরীকরণে প্রয়োজনীয় উদ্যোগ যাতে দপ্তর গ্রহণ করে। উল্লেখ্য, এই বেতনের সময়মতো প্রদানের দাবিতে আগামী 21শে ফেব্রুয়ারি তারিখে রাজ্যের সকল বিদ্যালয় পরিদর্শকের নিকট একযোগে গণ ডেপুটেশন প্রদান করতে যাব আমাদের এই সংগঠন। শিক্ষক সমাজ আশা করে রাজ্য সরকার মানবিক দৃষ্টিভঙ্গি নিয়ে এই বিষয়গুলি দ্রুত সমাধান করবে, অন্যথায় আমরা ত্রিপুরা SSA teachers association অন্যথায় বৃহত্তম আন্দোলনে যেতে শিক্ষক শিক্ষিকারা বাধ্য হবেন। এই আশাটুকু আমাদের দাবি সনদগুলি রাখছি। আপনাদের কাছে, সাংবাদিক বন্ধুদের কাছে আমাদের বিনম্র আবেদন, আপনারা এইগুলো রাজ্যবাসীর নখদর্পণে নিয়ে যাবেন, এইটুকুই আমরা আশা এবং প্রত্যাশা রাখছি। সবাইকে নমস্কার। Rajakhor agulini simi pranamni kokthum chini khorang. Koktisalo Unakoti Hangkor Sakham nogo saknaijagwi tongmani jorao thwikha kwcham TCS officer eba social workers Muhammad Kutub Ali. Thwimani jorao bini umor wngkha 75 years. Aswk kwcham TCS officer Muhammad Kutub Ali thwimani koktwma mankha hinkhe bini nogo thangwi sogwikha Unakotini DM Doctor Tamal Majumdar, Kailashaharni DCM, MLA Birjit Sinha, CPM haste committee adong Biswarok Goswami, Hangkor committee ni tangphang Anand Chand Roy no khobwi tei kubun adongrok. মেধাবী ছাত্র ছিলেন ছাত্র অবস্থায়, বোর্ডেও স্ট্যান্ড করা একটা স্টুডেন্ট, পরবর্তী সময়ে ত্রিপুরা সরকারের টিসিএস অফিসার হলেন, বিভিন্ন পদে অধিষ্ঠিত হয়েছেন এবং ওনার মৃত্যুতে, আকস্মিক মৃত্যুতে আমি শোক জানাই, শোকসন্তপ্ত পরিবারে সমবেদনা জানাই। এই তো কয়েকদিন আগে জানুয়ারি মাসে যখন আমরা সংহতি মেলা করি, তো উনি ফোন করলেন যে বিরসা মুন্ডার সম্পর্কে আপনারা যে মেলা করছেন, আমি ওনার সম্পর্কে কিছু ভাষণ দিতে চাই। আমরা খুব খুশি হলাম, আসুন। 11 তারিখে উনি সংহতি মেলার শেষ দিনে মঞ্চে বিরসা মুন্ডার সম্পর্কে ভালো বক্তৃতা দিলেন এবং আমাদেরও শেষ ওনার সঙ্গে দেখা। ওনার দীর্ঘায়ু আত্মার সদ্গতি কামনা করি। অ্যাকচুয়ালি ব্যাপারটা তো খুব দুঃখের। উনি সাথে আমরা অনেক আগে কাজ করেছি, 2007-8-এর দিকেও কাজ করেছিলাম। এরপরে দীর্ঘদিন আর ওনার সাথে যোগাযোগ হয়নি। তো আজকে খবরটা পেয়ে খুব মর্মাহত, খুব খারাপ লাগছে যে আমাদের যারা আগে টিসিএস ছিলেন বা এখনো যারা আছেন, তাদের সাথে তো যোগাযোগ সবসময় থাকে না, বা কাজের যারা রিটায়ারমেন্টে যান। তো এখন আজকে খারাপ লাগছে, উনি আমাদের মায়া মমতা ত্যাগ করে চলে গেলেন। ওনার আত্মার সদ্গতি কামনা করি। Kailashaharni simi Uttam Debni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi chini khorang. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Hasteni joto lukurokno puilao khulumma yapharo. Chini TTAADC no prai 4.5 bosor romwi lukurok Maharajani twijulmung bai je chwng TTAADC chalok tongmano loge rwi tongbaimani bagwi jotono kha kaham tei khulumma yapharo. Belai khe hambai, chwng last 4.5 year o chwng chini TTAADC chini limited fund ni bisingo phano chwng lukurokni bagwi je samung kaham tangnani hwnwi chatiyokmani bisingo lukurok nuknai ja omo hai chwng samung tangwi mamani no nirokno sai khwna rwano. Chini industries department, chini jubokrokni income generate khainani bagwi chwng borokno 600 e-auto chwng borokno distribution khaikha, je Tiprasa bekar tongnai, jodi auto chalawi income khainai hwnwi uansuknai rokno, borokno chwng online registration khairogwi Gramin Bank bai tie up khaiwi e-auto chwng distribution rwwi rwkha. Bwskango bo chini Tipra Ham scheme bo hai chalok khaijaknai. Tipra Ham scheme ni bisingtwi no borokno low rate of interest bai. Jeta phataro nwng naha hinkhe 14%, 12% omo hai khe rate of interest ma rwo. Phiyaba chini oro TTAADC o chwng guarantor bo nangya, low rate of interest bai chwng borokno rwkha only 6%. Bo hai kheno back end subsidy bo chwng borokno 75,000 rwjak. Borokni bagwi insurance bo facility tongo, jeta je auto beneficiary thwiwi thangkha hinkhe boni family o jate o recovery khainani bagwi problem wngya na twi. Bono uansugwi no chwng borokno insurance bo khai, credit insurance khai rwjak, je beneficiary thwiwi thangkha hinkhe, kunu karone accident wngwi thwi thangkha hinkhe, bo automatically recover wngwi thangnai, omo hai khe chwng khaikha. Hinkhe boni sara bo chwng khwtwng chini traditional dresses no chwng promote khainani bagwi chwng jotono sai mano, chini Tiprasa, chini Tiprajwk rok ek somoi o Agartala o thangwi rignai kangwi guri kha hinkhe sak sakno belai lachijago. Phiyaba Maharaj phaimani yagulo chwng chini Tiprasani traditional dress no chwng jebabe promote khainani bagwi chatiyok kha, omo tabuk sudu chini Tiprasani bisingo simi ya. Buini kubuni dophani bwrwi rokbo chini rignai no, risa no kanwi mwchangjagwi ma tongjak bai kha. Omo Maharaj ni uansukmung bai no possible wngo. Hinkhe chwng joto ADC village o no equal portion khaiwi chini rignai swnanani bagwi khwtwng bakha, ulo bo continue tongnai. Bahai kheno chini health sector o. Health sector o chini limited fund jotono sai mano. Phiyaba chwng hospital chwng tabok tang tongo, tabokni modernized hospital almost painani phaising thang tongo, 150 bedded hospital complete wng thangnai. Sakham chini bagwi belai khe chini Tripura hai hasteo bebostha kaham khainani nango, bono saktharwino, bono nahorwino sakhamno chwng nojor rwkha.